Idngan di tamang, om di tanak, om di spiritu tabitua. Amen. Igrasya di Tuhan Yesus Kristus datakaw, om ikaginabaan kiningan, om ikapisan di spiritu tabitua. Miyampay no Diyosu sa biyabi. Amen. Pai sedulwari. Tapi na ngabi, kano mga kundodoso, ngabi datakaw, om kapapatonda na di datakaw sondi, na mamalamay di katapatan tahom lati tabitua. Mga kunso, day di kiningan tabakas, om day Diyosu oy tapinay ngabi. Danak pamidoso zo kozo, il pamusaban ngabi ko, amibos ngabi ko, idunu inayman ko, idunu iaw ko ng wasan damimang. Maza do hasako, maza do hasako, maza do hasako tagasokoso, itinapoki, makinsenso di mere, iobitwa pointihombus hahangay. Sabi abidita sab om sang tingabi, om Yesu tapinay ngabi, do sumambayang montok dago, day di Tuhan kiningan datako. Kikosyanan na dari datako, ikiningan tabakas, mamuhyong dadosong, abi datako, pamagawit datako, day kapasuson sa ladyol. Amen. Tuhan kosyanay no, Tuhan kesianai no. Kristus kosyanay no, Kristus kesianai no. Tuhan kosyanay no. Tuhan kesianai no. Ano sumambayang? Gizwa okwasanu oy Tuhan, ikot no, dahil kapanakadazan dagay miyampay vinakas tabakas kozo, donunui tahaban dodosong avi dagay. Igrasya na kosyanan no, papagab na da, maza di Tuhan Jesus Kristus sa tanak no. Imamamasi mamalinta miyampay diyaw, idi kapisan di Espiritu Tabitua, kiningan montok sa hihinaid, aiso papupuson. Amen. Pembahasan mantad di Profeta Isaiah. Tadaw dino, iti hozon may, iditana di Juda. Kiva kakadazan tagazot tabakas dotokow. Imintamong dotokow, tunobon di sido, otobon tohig, dapoin hiput dotokow. Ivango ibabazan tagagagazo. Patumbazay itinaw, tatuhid do sumuang. Zosido isonghun auhi, ipoin tatap ginavo. Imintamong di pibabasan, tuhumansan zosido idiaw. Imang nohansan day di Tuhan, do sohihinay aiso kapupuson. Tu ituhan no, ipampang aiso kapupuson. Novit disido, pinapoinsibo, imogigizon itakavas, idik puta sa tungam. Oviton disido minsibo, oviton minsibo, iday ditana, kosilingon, ida papoinsibo, idit siyovo. Ihapap ngavi, diaw, binasosong ko, ihangavi hapap di tanga sampit, imimang patsok doy di. Ibos di Tuhan. Azo idingan di Tuhan, isido imikot.
Panakno do kapanongkatahuadan ngavi doy di Tuhan tu avasi isido. Tu kaginavan daw ay somay kapupuson. Hobi binasi do sumusud mokiumohig idi Tuhan ko do humansan ituhun ngavi. Hobi binasi do sumusud mokiumohig idi Tuhan ko humansan idi tanak laja ngavi. Ivango doy dago, ivavazahan tangagagazo, do kabituahan. Sumuang zomay o manak nakapanongkatahuadan ngavi. Itino, ivavazahan tagazo sondi di Tuhan. Iidnombo, itatuhid, do kavasa sumuang. Manongkatahuad zomay diyaw, tu nakapanako do sisimba, izyaw no, mamamasi ko. Oy Tuhan, panuay sikoy no do kapanamposizan. Oy Tuhan, panak no do kahantazan. Azo idingan di Tuhan, isido imikot. Mangazo isikoy diyaw, manta dihamin di Tuhan. I Tuhan kinaingan o ninavauza. Gizak no, miyampay, oho, tapuod. Oy papabal tondos de Jerusalem. Doy tino, ituhan kinaingan, mikot, miyampay kuasa. Tuhan miampai Diosu, Om yang sinuban. pembahasan mata diabal tepasi tepi tua sinuat di Matiu. Minabos i Jesus dari dimoki ki iya ngabi daw. Okon ko i ngabi mabos dari dogodo. Tuhan, Tuhan, i sumuang may di pemerintahan do surga nga i tuhun i memang dihisab di amaku id surga. Ihon pogi do patitikid tuhun i makinongaw di tibos kung ngabi om kumalaja doy di ngabi nga miagamay do tuhun kiginavo i pinapava di hamin daw do id pampang. Uminasam minod izud o hizud ngabi. Minod tongus o tongus piumat ngabi. O mimang minimang baha sandi ngabi. Doy dinod hamin. Au uminabai. Pinasungkad i doid pampang. Nga patitikid tuhun i makinongaw day ditibos kung ngabi. Au kumaladya doy ditingabi. Nga miagamay do songhun bosuon i pinapava do hamindaw do itogis. Uminasam minod izud o hizud ngabi. Minod tongus o tongus piumat ngabi. O minimang baha do dinohamin. Uminabai. Sangkon na di kinababao di. Iabal tabasi di Tuhan. Kazan de diao o Tuhan za Jesus Kristus. Tapi naik ko ngabi. Nung tamangan toko, teko manjaga toko, doko hidasan de toko.
Ano ko sa i-appointing mentok na takaw. Mungkin kumaysa na po nga i-makanan. Diba na po nga ano ka masan bersenam, mengusat datinan. Katahon na po nga mungkin pamusaban di tabasi. Jadi mungkin kiba dati dah subay. Mentok daga tapinay ko ngabing. Okon ko na po do ogot tapi godot sa makanan. Tay ko habi na ko so tongomis, to be honest. Jadi semono kiba nagi di manak do nasihat. Tangan na makanan, jagaan na kasihatan, kahidasan. Tapi semono auso nagi kanu do kontrol sebab itivo tay ko gumo ikanangan. Tadi tapnay ko ngabi semono sumadon toko itiatinan do toko. Bakas gumazo nikadogo nga sumuni na di otizan gumontit. Jadi walaupun osumad ititinan do toko katapi mungkin ohiban toko do iso aponting na kozah tapinay ko ngabi ikamazon ko na pong montok na spiritual do toko. Jadi mega di pambasan inongo toko do tadabay na diti. Ano ka di Jesus? Makinangaw, teko, pati tikid tuhon makinangaw diti boss ko ngabi, pumaladya, dadi ngabi, nga miyagamay o tuhon kiginabo, di papaba, di hamin daw daid pampang. Nag-iitiso, makinangaw, katapi, aw kapanaw, iko'y man, diho. Dadi mentok dogo sondi, tapinay ko ngabi, kiba da papoy ho, mentok da kapayngatan nga ino abasi nagi sabab mokinongaw mamalati kiba di o action teko kay man. Dadi mentok da toko tapnay ko ngabi isa pamasaban da toko da tadabay na diti. Bos tabitwa walaupun o hidas toko maza do ipamakanan da toko. Tay ko mangusad datinan pamusaban tapi habit penting na pang i-kamazan da spiritual life sabab manak da kabakasan akon ko na po tinan nga kadudubo da takaw paingko takaw da tumagubang da kabohingkangan pasusan tay ko ano na po iantakan day kapasusan da takaw mimang mamarlukan takaw da sambayang. Ano ka di Jesus? Dua minggu nakatahib. Podto daw no? Sumambayang no? Nadi isay kamazon do foundation daid kapasizon do takaw. Jesus minagano do pambitanan. Pinapava hamin doid pampang. Nagi ipinapava do hamin do id togis. Pagkita toko, alatian toko, tapinay ko ngabi, nung montok na toko, akwat teko abakas, spiritual life do toko, tamoy mo, tumasanso, kano toko, do mamanaw, tumagubang, do nununo po id kapasizan do toko, miyampay do ginabo paingokab. Dari kanono, id timpo daw kapag gandaan diti. Intangan to ko, kapasusan da to ko, isay ko so, focus tayo foundation, kapasusan da to ko. Ay sa nasubay nga Jesus. Kano no, tayo mo isido, do media do oy karistia, tabitwa diti.
Azo ko na Tuhan kinaingan da sabi binangun, tumadsa na kabosyan no, nakotoy mo, sikoy di loti takon sa diyaw. Tuwa di tana om kalajak dohongon, nga tinaw tuhon. Dumadimay iti montok dagay, di loti do kaposyon. Azo ko na Tuhan kiningan da sabi bibinangun, tumadsa na kabosyan no, nakotoy mo sikoy dihing anggur takon sa diyaw. Tupadi ko vas anggur om kalajak dohongon nga tinaw tuhon, dumadimay iti ditinumon do kasundubanan sa. Imang sambayang ay tapinay ngabi, nakahubukan ko am diyaso ngabi, o tay mo na dada di kiningan, itama tabakas. Tay mo sambayangan, sumambayang sikoy, oy Tuhan, ititak ngabi takon sa. Tinimong mantat pa'y ngamong ditak ngabi no day dagay. Om nuno itak no dagay daw mamalamay, pa'y bitwa ko so dayti itsibo, mamahantoy na da, montok dagay, di baba do kapanabusan sa lajul. Mazadi Kristus Tuhan sa. Amen. Ituhan, miyampay Diyosu, Miyampay sunduban. poin sabato o ginabong ngabi Diyosu. Poin sabato dati ngabi di Tuhan. Kanumanak, da ka pa ng katahuadan ngabi dahil di Tuhan, kiningan da toko. Katunod ang patuhid iti. Tatotapot da katunod om atuhid iti kalajasa om kapamasasansa. Tomoy mo om inambono po da manak diyaw da ka pa ng katahuadan ngabi. Oy Tuhan, tama tabitwa. Kiningan tabakas kozo om aiso kapupuson maza di Kristus Tuhan sa. Tuminanay mo isido da id kaikatan kumoyso disido di kasibahan da tonsi da tuhun. Kamingkano do natuhok inugan ni man ugo di tahid no. O minagibang muntok dagay di lahan da papamasasan sa lajul. Doon tok mikot bago isido id kabuntugan om kalajaan om sabi bida na dadi no di do poingin tahang. Zikoy i mintamong montok dinotadaw. Tumupos na da di batos tagaso. Itombo da babay no. Katamazikoy do humansan. O mingkano, miyampay da tasab ngabi om hugwan tasab ngabi. Miyampay ti kon ladya ngabi om pumulintahan ngabi. Om miyampay sabi abi di magigizon ngabi id surga. Om kuwasa ngabi da surga. Muzo zikoy di hozo kapazan do kabontugan no. Om miyampay aiso kapupuson mga zo zikoy. Obitwa. Obitwa di Tuhan kiningan. Kumasaan ang Yesuda. Tabang tanak na panuda kabantugan. Kazan di tabakas kozo. Aldo isido ikotingan di Tuhan. Kazan di tabakas kozo. Ototopot obitwa ko ay Tuhan, itobut da sabi abi kabituhan, itinapogi, da disono da obitwa, ititak ngabi, sumambayang sikoy,
Masa da papasondot da Espiritu no da ditingavi miaga bohobow umatu. Moy do adadida itingavi do montok dagay di tinan omza di Tuhan Jesus Kristus sa. Untuk ditimpu dan iman patabusa isido om nasaga pasada suminuang daid kon da sandaw. Nagano isido da loti o minanak do kapunang katahuan dan ngabi. Minangakip di om pinapatak di makiki iyang ngabi daw mos. Onuo iti sabiabi ko om pangakan na diti. Tu itino itinanku. Ipatakon may montok Diyoso. Idlahan megadi untuk napongo imakan min susedap. Nano di sino isusapano minsan po da minanak da kapunang katahuan dan ngabi. Pinatak di sino ide di makiki iyang ngabi daw mos. Onuo iti sabyabi ko, ang panginom naman tanditi. Tu iti na isusaban di zako. Iza di batos kababago aiso kapupuson, ipatunguan may montok Diyoso ang montok tagumo. Montok di kapahyangan da doso ngabi. May na iti daid kandaman dago. Ikatapatan tahom lati na katumbasan. Mikot ko bago. Itinapogi, domasos kay mamalamay di kandaman di kinapatazon kinutungagan daw. Patakon sa diyaw, oy Tuhan, ilaw ti da kapasizon misusaban da kapamasusan. Manak da kapanang katahuanan ngabik, do nigitan si koy diyaw, da kapadan de dubangano manampuan de diyaw. Ahudo ko sa isikoy da sumambayang, damagi de ditinanom sa di Kristus, o timong skenda, dahil isop, maza di Espiritu tabitua. Onda mo, oy Tuhan, Ecclesia no, poin tongkop, id po tatongkop di pamagunan, mabita na sa sido, dahil kapanuan, datahuan sa kaday. Sa ngabian, miyampay Francis Pope dagay, John Bishop dagay, Saviavi di Fada ngabi. Onda mo, nag-iita pinay ngabi dagay, inongokodop, idi kahansanan di katungagan, sabiabi napatay id kwasyanan no. Tay mo na isyo ho din inabaw the boss no. Kwasyanay dagay, sabiabi sumambayang sikoy, kamyampay di hahangay tabitwa, Mary, tina di kiningan, Sancti Joseph, sabo da sido, miyampay di apostle tong bitwa, sabiabi is sancti nakapapon sikoy diawit po, ampus di umulan ngabi. Kanos Canada di kabasyan, dadumadi da sampai tumungkos ngabi da kapasizon sa lajul. Mga zo, mambantog diyaw, maza di tanak no, Jesus Christus. Maza di sido, miyampay di sido, id di sido, oy kiningan tama tabakas, idi kapisan di Espiritu tapitwa. Sabi abi kabontugan kapantangan nga diyaw no. Montok sa hihinay aiso papupuson. Amen. Dadi pano di mamamasiam na og mazada kapangyaan pangkiningan katamazik ko'y damabos. Tamasay it surga, bitwa noong ano, mikot o pumalintano, Hizabnu manda itana, nyaga da inkrano da it surga. Tapadagay da tadaw diting, olo tisa tasasanga daw. Pohyongo sikoy da hasa nga pidagay. Nyaga dagay da papohyong di santop mamuhasa, umaban dagay. Adat sikoy opito da kain basatan, nga pagabaso sikoy no mantad talat.
Gabaso si koy ay Tuhan sumambayang si koy daman tanpo titikid talat. Katawad no damanak da pibabasan ita daw nga vidagay. Namaza di sa kaday no kasyanan no. Panggabasi koy na dato moy mo daman tanto doso. Ang paintampasi mantan sa biyabi ko susan ginabo. Namasa si koy paingandan di kahansanan no bituhan di kay katan di mamamasiza. Jesus Christus. Tuwe pumunta, kuasa, gano po na diya, sa babae noon sa hihina. Oy Tuhan Jesus Kristus, iminobos di apostol nga binu. Pibabasan timponon ko Diyasu, pibabasan ko takon ko Diyasu. Kada intong di doso nga vidagay, nga di katumbasan di eklesia no. Katahuad no, damanak dos sido da pibabasan pisan, katanudan miyampay hizab no. Imamamasi ang mamalinta, montok sa hihinaid, ay so kapupuson. Amen. Ipibabasan di Tuhan, miyampay di Yesu, tamoy mo. Amen pa sundugan. Kana magitata, di tanda do pibabasan. Oy domba da kinailan, pagidong ko di daw so nga di papamunan. So siya na ilagay. Oy domba da kinailan, pagidong ko di daw so nga di papamunan. Nuan. Oy domba da kinailan, pagidong ko di daw so nga di papamunan. Nuan si ko'y da pibabasa. Intangay, domba di kinaingan, intangay sido, mangidu di doso ngabi di pamagunan. Obituan no, sontop oho, di makan min susadop di domba. Hai Tuhan, sami padan patut kana semusut kita po. Bausa na po ipos, ingasan may kadudo po. Itinanom sa Kristus, magabit ito ko, dahil kapasizon sa ladyo.
Ano sumambayang iti katapatan tangahom lati oy Tuhan itombo do nakamong sikoy papuntong nadadagay sumambayang sikoy tubabay no po do masa sikoy mamanaw paingamong do kanunong ngabi tumahib mongya ko dadagay maza diti ngabi do guminavo di kanunong ngabi do surga gumiot migit day dunu i katan maza di Kristus Tuhan za. Amen. Katabian, gugumompi di mananobus, sabo di hahangay tapitwa Mary. Day diyaw pinata di kinaingan, itanak ng Tyson dahaw. Day diyaw pinahansan di Mary, ikatumbasan dahaw. Miyampay diyaw na dadi Kristus na tuhon. Tapitwa Joseph, day dagay panogi, pakitanay diyaw sandi no sanguhun tama. Amabito sikoy de lahan do kaposison. Kanway sikoy de gracia, kabinsyanan sinyo. Umahigay sikoy mantad poti tikid talat. Ituhan miyampay diyazo, ikiningan tabakas mambalakat na dahil Yesu itama itanak di Espiritu tabitwa. Amen. Ugadno pabalono iabal tabasi di Tuhan.